Umukuru w'igihugu yarateye igikumu ku itegeko rigena abayobozi b'ikigo cigisha imyuga Rusi, komine Shombo, intara ya Karusi. Hari tariki ndwi z'uku kwezi kwa ruheshi. Yagenye Dr Bonaventure Dusabe ngo abe umuyobozi mukuru w'ico kigo. Ibikorwa by'ubushakashatsi vyiwe bishingiye ku buhinga bujanye n'ivyuma bikoresha umuyaga nkuba mvazuba n'ibindi. Mbega ikigo c'imyuga Centre Public de Formation Polytechnique et de Reconversion Professionnelle Rusi ikora gute, cakira bande, kikabigisha iki? Mu makuru yacu y'uno munsi tubayagira ku bintu bitanu twomenya kuri ico kigo. Mwiriwe cane, ni Davi, nizere ko mumeze neza. Ubwa mbere, ikigo Rusi cuguruwe n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Uwo munsi ni naho hatanguzwa ihuriro ry'ugwaruka ryo ku rwego rw'igihugu yitiriwe Youth Impulse ku ncuro yaryo igira kabiri. Yari itariki 15 z'ukwicenda 2022. Ico kigo cubatswe mu buringanire bwa hegitari 12, kikaba catwaye miliyaridi 15 z'amarundi zivuye mu kigega ca leta. Gifise ubushobozi bwo kwakira abanyeshuri 1080, bamwe biga bataha abandi barara. Icya kabiri twomenya ni inkomoko y'ico kigo. Rusansuma y'abatagira akazi yo mu mwaka wa 2020 yerekanye ko gwaruka rurenga ibihumbi 400 rutagira akazi. Muri abo 6 kuri 10 nta n'umwuga bari bazi, bigaca bituma n'ivyo kuronka akazi biba indoto. Kuko Burundiye kubitubwira ngo niho havuye iciyumviro cyo gushinga ikigo nk'ico kugira ngo cigishe ugwaruka imyuga y'uruteza imbere. Ubwa gatatu, mu kwa 11 2023, umushikiranganje w'indero François Havyarimana yamenyesheje ko abanyeshuri 1500 bari bamaze kwiyandikisha ngo bacinjire. Ikindi nuko cakira baba barahejeje ishure shingiro batagira akazi. Ubwa kane, kubera ko ico kigo kitari bwaronka ibikoresho n'amamashini bikwiye igihe cugururwa, ibanki BAD ijeje iterambere muri Afrika yaragifashe mu mugongo. Iyo banki yaciye itanga intererano y'imiliyaridi 60 z'amarundi igenewe ico kigo. Haca hatanguzwa umugambi ugenewe ugwaruka n'abakenyezi bakorera mu burimyi n'ubworozi bise Projet d'entrepreneuriat agropastoral et de perfectionnement professionnel des jeunes et des femmes. Ubwa gatanu, turangirize ku vyigwa bizohatangirwa. Ivyashizwe imbere nkuko muvyumvise nibijanye n'uburimyi. Hari bijanye no guteza imbere ibitegwa mbumbarugo, ibishogwa hanze, kugwiza imbuto zirobanuye, hatibagiwe no guhingura umwimbu. Hazokwigishwa ibijanye n'ubworozi butandukanye hamwe n'ivyo gutunganya amakoperative. Ngo hazoba harimwo n'ivy'ubuhinga nko gukora amatara, imiduga n'ibindi. Uzoheza ikigwa azohabwa certificat, hamuhejeje umugwi w'ivyigwa bishitse amasaha 120 ahabwa urupapuro rw'umutsindo witwa brevet de technicien supérieur BTS. Nkuko vyashikirijwe ico kigo cugururwa, ngo harategekanijwe gushiraho ibindi bigo nk'ivyo nyene mu Kirundo, Makamba, mu Cankuzo hamwe n'Ibubanza. Dutandukira inkuru ngufi nazo. Umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano ahamagarira igipolisi gufasha mu gukurikirana abana bari mu buruhuko, ngo bacunge ku mbibe ko atanumwe azosohoka guca amahera mu bihugu bibanyi. Yabishikirije jo hahise Igitega mu nama yagirishije ari kumwe n'abashikiranganje babiri, uw'indero n'uburimyi n'ubworozi. Batanze intumbero zijanye no gukurikirana abana bari mu buruhuko. Martin Teretse yasavye ko hotunganywa isekeza ry'imisi 100 ryo guca imikobeko yo ku mitumba hama abanyeshuri baterere muri ico gikorwa. Hari indwara itaramenyekana yateye mu gacimbiri Nyabigati ku mutumba Muremera muri komine Butaganzwa y'intara ya Kayanza. Iyo ndwara ngo ifise ibimenyetso nk'ivya malaria yibonekeje cane mu mpera z'indwi heze. Abarenga 100 baramaze kuyigwara, umwe akaba yaritavye Imana nkuko vyemezwa na muganga Emmanuel Ndayisaba arongoye akarere k'ubuvuzi ka Musema. Muganga Emmanuel Ndayisaba yabwiye Iris News ko bakimenya ko hari abagwayi benshi baciye bagenda gutora abaremvye kugira babakurikiranire mu bitaro. Barabapimye malaria hamwe na coronavirus barabura, ariko ngo benshi baratoye imitende. Yavuze kandi ko ngo abo mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu
bihutiye gufata amaraso no gupima amazi abantu bo kuri ako gacimbiri bavoma, ubu bakaba bakirindiriye ibizova mu bipimo. Mwakoze kudukurikira. Aya makuru muyasanga ku mbuga za Yaga na Iris News. Ahanje tuzosubira kwa mbere.